Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты историйы иунӕг Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр бӕхджын ӕфсӕддон, Сталинграды тохты хайадисӕг Плиты Иссӕйӕн Волгограды байгом кодтой дурцырт. Номдзыд командӕгӕнӕгӕн цырт сӕвӕрыны хъӕппӕрис раразмӕ кодта ирӕтты регионалон ӕхсӕнадон организаци «Алания». Плиты Иссӕйы дурцырт йӕ номыл уынгыл сӕвӕрыны уынаффӕ рахастой Волгограды областон думӕйы депутаттӕ. В канун 80-летия Великой Победы говорим: народов много, Отечество одно. Спасибо всем, кто ценой своей жизни защищал наше Отечество от нацистской, фашистской нечисти. Плиты Иссӕ Сырх Ӕфсады рӕнхъытӕм бацыд 1912 азы, стӕй рацыд ӕнӕхъӕн Фыдыбӕстӕйон хӕст. Уый разамынад кодта, Мӕскуыйы знаг исынмӕ куы хъавыд, уыцы ныббырстытӕ операци «Багратион»-ы рӕстӕджы. Сӕрибар кодта Одессӕ, йӕ салдаттимӕ иумӕ бацахста Будапешт ӕмӕ Прагӕ, ныццагъта япойнӕгты. Иссӕйы бӕхджын ӕфсад 1942 азы уыдысты Сталинградмӕ ныббырсты фыццӕгтӕ ӕмӕ ныппырх кодта Паулусы къорды. Карз зымӕджы ӕппӕты ӕвзӕрдӕр уавӕрты ӕфсад ныббырста Клецкийы плацдармӕй сӕдӕгай километртӕ немыцӕгты ахизӕнты онг. Уый фӕстиуӕгӕн бахӕццӕ сты дон ӕмӕ Чиры цӕугӕдӕттӕм, ныппырх кодтой фӕстӕмӕ лидзӕг знаджы хӕйтты. Открытие памятника, открытие улицы Исаи Александрович Плиеву лишний раз доказывает, что мы не просто великий народ, а мы величайший народ, который на героических подвигах своих предков воспитал молодых ребят, которые сейчас с достоинством противостоят практически всему миру. 2004 азы Волгограды ирӕттӕ баиу сты регионалон ӕхсӕнадон организациимӕ, цӕмӕй бахъахъхъӕной сӕ национ культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Это великий человек, значит, дважды Герой Советского Союза, герой Монгольской Народной Республики, разгромил Квантунскую армию. Он вместе со своим охранщиком взял в плен 11 тысяч дивизию Квантунской армии без единого выстрела, вдвоем. За это он получил вторую звезду Героя Советского Союза. Хъӕбатырдзинады ӕвдисӕнтӕ цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ мемориалон фӕйнӕджы руаджы удӕгас историйы нывтӕ ӕмӕ хъайтарты мысынад хъахъхъӕд ӕмӕ лӕвӕрд цӕудзысты фидӕны фӕлтӕртӕм. Хӕсты фӕстӕ Плиты Иссӕ дарддӕр службӕ кодта гӕрзифтонг тыхты 1962 азы июлӕй 1963 азы маймӕ Кубӕйы кризисы рӕстӕджы разамынад лӕвӕрдта Кубӕйы советон ӕфсӕдты къордӕн зындгонд операци «Анадырь-ы рӕстӕджы. Йӕ цардӕй ахицӕн 1979 азы Мӕскуыйы. Плиты Иссӕйы ном хӕссынц цалдӕр горӕты уынгтӕ. Ныр Волгограды цӕрӕн комплекс Родниковая долина-йы Плийы фырты уынгыл фӕзынд дурцырт, цӕмӕй ӕнусты дӕргъы адӕм зоной стыр бӕстӕйы зынгӕ ӕфсӕддон разамонӕджы йӕ фыдыбӕстӕйӕн цы хӕрзты бацыд, уыцы сгуыхтдзинӕдтӕ. Биазырты Стелла, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.